moto. Estamos recogiendo los stickers. Nos vamos a ir a echar unas bielitas y planear la venganza. Tendencia a motivación. Todo es bielas y chismes, no. Y figureteada. Y ahora, trajo impermeable. No, loco. Mándale un saludo. Pucha, igual me mojo como esa vez que nos fuimos al Puyo. Ya toco. Señores, solo para que vean que nos gusta figuretear los jueves de moto de Agustín Nueva. Solo por...